El Akite Inu, a pesar de su apariencia de perro juguetón y adorable, es una raza de perro que fue originalmente criada para la caza mayor, como osos y ciervos, en la región montañosa de Akite en Japón. Su pelaje grueso y suave les permitía soportar el frío de las montañas, y su fuerza y resistencia les permitían perseguir y atrapar presas grandes. Sin embargo, a medida que Japón se modernizó, la caza se volvió menos común y los Akite Inu comenzaron a ser criados como perros de compañía y para la protección de la familia y la propiedad. Hoy en día, aunque algunos akites todavía se utilizan para la caza en Japón, la mayoría de ellos son criados como perros de compañía y guardia.